kausat kin gagayem ti pamati naimbag nga bigat kada kay amin. Naimbag kin nagasat nga aldaw para kada tayo. Gapuanan no adda apo ti maysa nga rambak iti simbaan ken ti diocese tayo nga mabalintay apo nga ibilang kas maysa kadagiti kapapatgan when no isuti ko na tayo it highlights, it culminates, it is in fact a very special celebration. Is no other than the Christ the King. Daytoy apo iti maysa kadagiti paspasunga din tayo. Nga amutay apo nga agturturong tayo apo iti maysa nga parokya. Nga daytoy ket kaduan na ti panagsakripisyo tayo adumanon ti parokya nga official house of the Christ the King. But in this year 2020, it has a different kind of celebration. Talaga pong kakaiba si 2020. Kaya nga sana kung mabilis lang po yung panahon ay matapos na si 2020. Amen. Kausat king gagayem, ngem nagpinta sa po, tati daytoy nga Domingo, natipon-tipon tayo amin. Personally, Kaspadio Apo Our Lady of Fatima, my heart is overwhelmed with great joy. Because this is my first time to see this great number of mass attendees. And I think this has been for 9 long months. Palakpakan tayo na po Diyos. Nga ti daytoy nga panagrambak tayo pa'y iti rambak Kristo Ari, pagyamanan tayo na po Diyos. Gapuanan ta napulubusan tayo. We can already have this at least 50%. And I'm so happy to see our young people, our students of Our Lady of Fatima School. We now see them attending the Mass gradually. Ket dakkel nga pagyamanan tay, tadaytoy ti karkararag tayo, that in soonest time and one day, things will get back to normal. Karunaan na apo, ti daytoy nga panagmisa tayo, daytoy rambak Kristo nga Ari, ket idano nakada tayo napateg launay nga mensahe. Ngawan, nga ti daytoy nga panagrambak tayo, ket iturturong na ti panpanunot tayo, dagitag kakapateg nga banag, gapuanan, tay ti liturhiya tayo itata Domingo, sawen na, dagiti maudi nga banag, sawen na, iti panagtulnog tayo ti Diyos. Sawen na, nga umay ito na Apo Jesus kada tayo. Nga ni Jesus umay, kas ari ti sangalubungan. Ngarod kakasat kin gagayem, may samanan nga gundaway nga mapalpalagipan tayo, iti kapanunutan ken panakaawat tayo, iti may nga ari. Ti panagawat tayo, ken panakaammo tayo, ti mesa nga ari, ket addaan panagturay, addaan kinalinteg, raraimen, ken umyan ti mesa nga napintas nga palasyo, nga amin nga pagnaan nakit mapapan, nagkakangina nga lupot. Ti maysa nga ari ket agkawes dagitag kakapateg ken agkakangina nga lupot. Ken ti maysa nga ari ket kuna tayo baknang. Dagitoy dagiti panakaammo tayo
ken panakaawat tayo, ti maysa nga ari. Ngem ti daytoy nga gundaway, iturong naman yan ti panpanuno tayo, nga ti ari ni Kristo si sangalubungan, balbaliwon na daytoy nga panakaawat tayo, ken panagkita tayo, ti maysa nga ari. Ni Apo Jesus, umuna, ket itkan na tayo ti ladawan, nga kasken kwa na, may sasuna nga ari, ang mangidalan, ken mangiturong, dagiti tattao na. He is the Shepherd King. Ken tumuna may basa, iladawan na kadatayo, kunana di Propeta Ezekiel, o kumekto titunggal maysa, isinak to dagiti naimbag, kadagiti dakes, dagiti karnero, kadagiti kalding. Kuna ti Apo a Dios, siyak nga Apo a Dios, ibagak kada kayo, asyak mismo ti mangsapol kadagiti karnero, ken siyak ti mangaywan kadakwada, kas ti panangaywan tagpaspastor, kadagiti na warawara a karnero, ana ummong manin. Aniyan tapalagipan na tayo, nga ti panagari na Apo Jesus, ket haan kas ti panakamu tayo, anaturay, nalinteg, bigbigbigan, akas kangatuan, ngem ti panagari na Apo Jesus, ket babaen, ti panangidaldalan na, panangilika ka na, panangisakit na, kas maysa a pastor. Christ is our King, who is a shepherd to everyone. May kadwa kapsat king gagayem, balbaliwan na Apo Jesus, ti panangawat tayo, ti maysa nga ari, gapwanan ni Apo Jesus, ipalpalagip na kada tayo, nga ti panagari na, ket awan sa bali, mangipalpalagip, nga ti panagari, ket panagserbi, iti padatay a tao, kang runaan dagiti makasapul. Imbuk sila na Apo Jesus, dagiti banbanag, ken nagkakapatig nga aramiden tayo, ken ibiyag tayo. Ngawan sa bali nga kunana, ti panagari, ket awan sa bali, panagayat, ken panagserbi, dagiti naiwawa, dagiti napukaw, ken dagiti may salsalumina, ken may papaigid. Nga kuna na Apo Jesus, umayak, tatninak biruken, dagiti napukaw. Umayak, tatninak nga idalan, dagiti naiwawa. Tulungan, dagiti nakakaasi. Ken kang runaan, kakawsat, ken gagayem. Tulungan, dagiti may papaigid, ken may kuskuspil. Kawsat king gagayem, ni Apo Kristo, may nga ari, ngan sa bali ti tarigagay na, ket agserbi ti pada na a tao. May katlo, may palpalagip mo't kada tayo, nga ti panagari na Apo Jesus, ket dumteng to, ti panagukom, ken panangited na ti gunguna, dagiti nalinteg, ken agtungpal ti pagayatan na. Nga ato ya po, Ebanghelyo, may palpalagip garod kada tayo, nga tinapateg launay, ket addaan tayo iti ayat, rikna at tumulong, kadagiti kakaasi, dagiti napukaw, naiwawa, ken kang runaan, dagiti may papaigid, ken may kuskuspil. Kunanar gawsat ken gagayem, ti panagari na kitawan sa bali,
panangipaay na ti ayat, ti pada na a tao, ken dagiti adalan, ken sumursurot ken kuana. Daytoy ket babaen ti panagpakan dagiti mabisin. Panagpainom dagiti mawaw. Panagpadagos dagiti ganganaet. Panagpado dagiti lamo-lamo. Panagaywan ken panagbisita dagiti masakit ken naibalod. Nga daytoy nga palagip ket isumet iti ipalpalagip na po Diyos kadatayo nga sapay kuma daytoy ti kapatgan nga aramiden ken tungpalen tayo. Kausat ken gagayem. When aglaok tirikna tayo, ti daytoy nga panagrambak tayo iti Kristo nga ari. It has a mixed emotions. Because of this time of pandemic. But the very message of the solemnity of Christ the King is that God has never changed, but in fact, He has been so faithful, and He is at all times. And He is our King of the universe. He is our King that keeps His promise that He will always be with us until the end of time. Kausat kin gagayem, amu tayo nga iti panawen ti pandemya, adu ti binalbaliwan na kada tayo. Ti panawen ti pandemya, ket may palpalagip garod kada tayo, that our life has course another way, and we have find new meaning in all the things that we do. Pandemic has defined a very strong word, process. Personally, I believe that this is a process, that every day we are very uncertain. Yesterday, last night, I was also worried for my brother priests. Because for those, it has been already, there are 2 parishes are closed in the Sunday celebrations because of the possible transmission of the COVID-19. As a priest, personally, I am one with my brother priests and their communities. Mapalad po tayo because we can now have the celebration of the Christ the King. But you see, pandemic has actually defined our life as ongoing process. Hindi po natin alam kung kailan po matatapos. At hindi po natin alam kung saan po tayo patutungo. Pandemic also has reminded us, perhaps some of us, they would think that dreams are gone, na walang kanilang mga pangarap. No, it's not. Perhaps our dreams only have another course of meaning. Pandemic has not canceled the sun. Pandemic has not canceled our everyday life, but we are continuously moving. My rector, way back in my philosophy days, posted in the Facebook, and it's true when he said, let us always be reminded that in this time of pandemic, music is not canceled. Sun is not canceled. Our dreams are not canceled. Because God has never changed, but He kept His promise. Marahil sasabihin po natin, ang mga plano po natin ay hindi pa para ngayon, kundi
God must have delayed. And God must be telling to us that there must be more better plans for us. Ang araw, marahil sasabihin po natin, the sun is not canceled. For a time, we did not see the sun rising and shining because of the typhoons, of the bad weather. But after this bad weather and typhoons and great rain, we see the sun shining. The same is true with a lot of things. In this time of pandemic, we see that's only canceled, which means it will continue. It will go on. Because this is what God is telling to us. This is the very message of Christ the King. That despite we see things as if they are canceled because of pandemic, Christ is telling to us that there is reason to hope. There is reason to live. Because Christ is our King of the universe. Because God, through Christ, is the source of everything. Ni ato Diyos mutlaing, iti mga mo, iti amin. And my dear brothers and sisters, there is only one thing that we have been continuously reminded today, challenged every day of our life. And the very meaning of the Christ the King is that let us once again look on our life. Ask this very essential question. Do we allow Christ to reign in our heart, in our life? Si Jesus ba ay nagahari sa ating isipan? Si Jesus ba ay nagahari sa ating puso? Si Jesus ba ay nagahari sa ating buhay? Lalong-lalo na sa panahon ng pandemyang ito, sino ba ang nagahari sa puso natin? Sino ba nagahari sa isipan natin? Sino ba ang nagahari sa ating buhay? And it's so clear that our Lord Jesus Christ, who's the King of the universe, is reminding us and giving us example that after our life, what really important and what is so important is that it is actually how we live our life in the service of people. It is actually how we love one another. It is actually how we help one another. And it's actually how we have responded to our brothers who are lost, least, and last. It's all about if we have fed the hungry. It's all about if we have given water to the thirsty. It's all about if we have given clothing to the naked. It's all about we visited the sick. It's all about we visited the prisoner. And these are only important things that we are being reminded every day of our life. Because what really matters, according to St. John of the Cross, is the life that we live marked with our love to one another. Kaya nga po, sa ating pagdiriwang ng kapistahan ni Kristong Hari ng mundo, ay nagpapalala po sa atin na naway nagahari si Jesus sa isipan at puso natin at buhay natin, lalong-lalo na ang kanyang pag-ibig, awa at kabutihan.
Dito man garod, iti kararag tayo. Nga daytoy nga panagrambak tayo, iti Kristo nga ari, ket palubuson tayo manen, nga sagiden ti Dios, ti puso kenrik na tayo. Sapay kumagar talunagan ti Dios, ti puso tayo. Nga iti pudno nga panagari, ket kas ti panagari ni Jesus, babaen ti panagayat, panagtitinulong, panagpipinakawan, panagkinaasi, ti tunggal maysa. Kung natay man garuda po, please repeat after me. Kristo nga ari, Kristo nga ari, ti sangalubungan, ti sangalubungan, agari ka, agari ka, ti puso mi, ti puso mi, agturay ka, agturay ka, ti biag mi. ti biag mi. Viva Cristo Rey. Viva Cristo Rey. Agbiag ka, Kristo nga ari. Agbiag ka, Kristo ari. Palakpakan tayo na ako, Jesus, na Kristo nga ari. Tumakder tayamin.